Ne umire se od toga da čekaš da se veče spusti, u sebe skupljen kao porodica u sobi. Od drugog pravi ljudi ginu, na obalama, na poljima, u džungli, od vode, od groma i tigra. A ti bi od bljeska tigrove kože u tami da skončaš. Lijepo i mirno, bez krvi i krika, kao u knjigama, kao na krilu snježne kraljice. No, čekaj samo. Spustit će se veče ljetno preko grada i stvari, preko nas. Utopit ćemo se otužno preplavljeni snom. Probudit ćeš se kao prašina na pisaćem stolu. Bolji će, međutim, od drugog umirati, na obalama, na poljima, u džungli, od vode, od groma, od tigra.